Rodrigo. Mona Lisa, maayong gabi. Pasensya na sa kagubot. Naghangyo gyud mi kay Senator Bato de la Rosa na kung pwede magrelyebo siya sa ako, kay kinahanglan ko matulog. Kunya, nag-commit siya nga dili siya muhawa dinhi sa Veterans Hospital kay uban na niya si Yusek Lopez. I wish you peace, good health, and happiness. And syempre, kung unsa ang imuhang gusto ihatag sa Ginoo sa imuha. Cheers! Happy birthday! Happy birthday, Teng. Di mo ko kapaluyaw. Happy birthday, Teng Teng. Ate, happy birthday. Happy birthday, Ben. Thank you. True Lies.